Luna aki hospital ta enfoca mas riba seguridad di hospital, como cu ta luna di december y semper luna aki tin mas bishita cu normal. Hospital kier pone enfasis riba publico general pa cu cierto medida di seguridad. Tin diferente medida cu hospital ta tumando pa asina por brinda seguridad na pashent, na personal, pero tambe bishitante. Aki dilanti nos tin un parti dedica pa handicap, nos ta tumando, nos ta hopi importante, nos tin cuater parkeervak aki dilanti, ta specialmente pa persona cu handicap. E no ta pa persona cu ta trece un persona handicap, pa persona ey nos ta pidiendo nan ta drop off e persona, nan ta bay parkeer den parking lot, anto despues ora cu ta cla busca back. Y otro parti importante ta e parti cu ta geverfd geel, esey ta pa brandweer, so nos tin nos conexion di awa, hydrant di awa pa e departamento nan si en caso mester pasa un candela den nos edificio, cu brandweer por yega facilmente na dje, anto conecta cu e afdeling nan. Si e ta blokea cu auto, brandweer no por yega, anto tambe stroba e trabou, anto esey por tin consecuencia nan fatal pa nos edificio. Pa loke ta trata paden di edificio, esaki tambe ta tuma medida di precaucion. Pa motibo di descanso y recuperacion di pashent y tambe pa proteccion di nos personal y pashent, nos no por permiti cu zomaar anytime hende no por bay na departamento di cuido. Pa esaki, nos ta pidi, nos ta indica cu instruccion cu for di ora bishita, mester pasa na security pa haya permiso pa subi na e afdeling na ey. Tampoco nos tin otro regla, por ehempel, no mag di bay predica zomaar duro den kamber of canta duro den kamber, sobre nos tin cu respeta otro nan religion tambe y tin biaha esaki por spanta pashent nan, anto esaki por stroba cu nan recuperacion. Nos por bin na areglo si, pa esaki mester wordo haci cu dienst di pastorale zorg pa haci algun afspraak nan si bo haci algo otro como grupo religioso. Pero si bo bay como individualmente, bo bay resa cu bo famia di bo of miembro di organisacion, esaki ta posibel, pero basta cu ta haci den tono abou cu hunto cu pashent ey so. Si e persona pa casualidad ta fayeciendo, semper nan ta bay wordo poni den un kamber chikito apart, anto ey nan ya bo no ta stroba un otro hende, dus esey nan bo por canta mas duro den grupo pa cu e pashent nan aki. Tambe ta pidi tur persona pa tene muchanan hunto cu nan y no laga nan core rond y absolutamente no ta permiti pa bende articulo nan den hospital. Pa loke ta trata riba e diferente piso nan, well, pa esaki nan tambe tin regla. Tin stipula e horario di bishita cu nan por ricibi famia, anto despues hopi bia toch despues di hopi bishita, hopi bia pashent keda hopi cansa, dus nan kier un sosiego tambe. Anto pesey nos ta keda hopi estricto riba e regla nan di horario di bishita. E horario nan nobo di bishita pa departamento nan di cuido normal y verlos ta di 11:30 pa 1 or di merdia y di 6 or di atardi pa 8 or di anochi. Pa loke ta trata ICU ta di 12 or di merdia pa 1 or y di 7 or di anochi pa 8 or. Tur medida ta pa bienestar di pashent nan y ta pidi publico pa tene cuenta cu esaki, colabora y tambe respeta e regla nan y medida nan.